Патшалӑх учрежденийӗсенче ӗҫлекенсен профсоюзӗ йӗркеленнӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитрӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ организаци ертӳҫипе Николай Водяновпа тӗл пулчӗ. Патшалӑх учрежденийӗсенче ӗҫлекенсен профсоюзӗ Раҫҫейре чи пысӑк организацисенчен пӗри. Чӑваш филиалӗнче те чылай ҫын тӑрӑшать. Вӗсен ӗҫӗ курӑмлӑ. Юлашки ҫулсенче профсоюзра тӑракансен йышӗ ӳссех пырать. 6300 ҫынран 7300-е ҫитнӗ. Ҫавра ҫула халалласа ҫӗршывра семинарсем иртӗҫ. Чӑваш Енре те ӑна йӗркелеме палӑртнӑ. Вӑл ыран уҫӑлса икӗ куна тӑсӑлать.